изеннер прайзына. Прайзы тіпче полар, мин директор полып тоғынчам, паза дирижёрбын. Ағбанда турында пастағы школада ӱгренгем. Сигіс класс соонаң музыкальное училищезер кіргем скрипка клазына. Так, скрипканаң ойнирға музыкальная школада ӱгренгем. 87 чылда Хызыл чирдегі искусство институтызар кіргем. 88-89 чылларда армияда полып, Туркменияда полғам. Соонаң Кыргыз чирінде консерваторияда ӱгренгем Бишкекте. Аны тоосхам 94 чылда, аспирантураны 96 чылда. 2000 чылдаң сығара филармонияда, так, филармонияда, так, тоғын пирчем. Тоғын парчам, извиняюсь. Вот. Геннадьевич, чтобы так. Я, дальше сами представятся. Изеннер прайзына, минің адым Ирина. Тӧреем 1970 чылда Знаменка аалда. Школазынаң техникумзар ӱгренгем. Мин Ағбанда чуртапчам. Администраторбын, филармонияда тоғынчам. Мин тоос салғам Новосибирскай хазна университетте заочное отделение ӱгренгем. Мин хакас тілін ӱгренгенге махтал. Ирина Викторовна, там она сама составила этот текст. Меня не проверяли. Да, нет, да. Я как забыла. Мы все учимся, да, вы понимаете. Простите. Изеннер прайзына, мағаа сірерні кӧрерге уғаа ӧріністіг. Минің адым Светлана, филармония тоғынчам, тілбекчібін. Мин Ағбанда чуртапчам. Ӱгренгем пастағы школада Сорск городта. Школа соонаң училищезер ӱгренерге кіргем Минусинскте. Тілбек пӧлиине кіргем, 3 чыл ӱгренгем. Училище соонаң академиязар кіргем Барнаулда. Анда идӧк тілбек пӧлиинде ӱгренгем. Аны 2006 чылда тоосхам. Академия соонаң филармонияда тоғынып пастаам. Алғыс. Алина. Изеннер прайзына, мин хорыхчам. Мағаа сірерні кӧрерге уғаа ӧріністіг. Минің адым Алина, мағаа 33 час. 22-ҷі школада ӱгренгем, паза хызыл аттестат алғам. Минің тӧреен чирім Ағбан, мында чуртапчам, филармонияда тоғынчам. Школа соонаң университетке ӱгренерге кіргем. Архитектураҷа пӱдіріг университет тіп адалча. Новосибирскте. Университет соонаң тимір заводында тоғынғам, проекттер иткен. Анаң филармониязар Университетсар кіріп алғам. Олох туста музыкальный колледжте ӱгренгем, теелбек пӧлиинде. Помреж тоғызы алнында теелбек салғам, сарнағам. Амды помреж полып тоғын парчам. Собирем пар. Палам садикке чӧрчем. Улуғ алғыс прайзына. Ну, пойдём ещё на свадьбу, наверное, подрабатывать. Ну, вторая песня, это «Аалҷыларым». Я не сильно, в общем, бежать не буду. Улуғ хазынға мин хой итін хайнадып, сахтап полбин турбын. Аарлығ аалҷыларым, иртеңер, иртеңер, улуғ стол кистіңер, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Иртеңер, иртеңер, алтын стол кистіңер, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Улуғ хазынға мин отхыны хызырып, сахтап полбин турбын, аарлығ аалҷыларым. Иртеңер, иртеңер, улуғ стол кистіңер, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Иртеңер, иртеңер, алтын стол кистіңер, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Андағ полбиндырбын, аарлығ аалҷыларым. Иртеңер, иртеңер, улуғ стол кистіне, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Иртеңер, иртеңер, алтын стол кистіне, аарлығ аалҷыларым, аарлығ аалҷыларым. Улуғ хазынға ас-тамахты пызырып, сахтап полбиндырбын, аарлығ аалҷыларым. Иртеңер, иртеңер, улуғ стол кистіне,